rov qab los pauj kev chim ntawm tus phooj ywg siab phem nyob rau tiam ob. Thov caw kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws los koom nrog kuv mloog saib txog txoj dab neeg hais tias rov qab los pauj kev chim nyob rau tiam ob thaum pib no txog thaum xaus seb zoo li cas. Txawm nyob rau hauv ib lub vaj loog huab tais uas yog lub vaj loog huab tais Koob Tsheej, tus txiv huab tais uas kav lub vaj loog no yog txiv huab tais Koob Tsheej. Txiv huab tais Koob Tsheej nws muaj tag nrho yog rau tus poj niam. Tus poj niam uas txiv huab tais Koob Tsheej hlub thiab nyiam tshaj plaws yog niam huab tais hlob uas yog niam huab tais Ntxhiav Mim, yog tus uas txiv huab tais Koob Tsheej nws nyiam thiab nws hlub tshaj plaws. Txiv huab tais Koob Tsheej nws yog ib tug txiv huab tais uas siab dawb siab zoo, hlub niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus. Cov niam txiv pej xeem uas nyob rau hauv lub vaj loog huab tais Koob Tsheej hauv lub nroog no yeej tsis nco qab txhawj txog dab tsi li, ua lub neej nyob kaj siab lug. Vim tus txiv huab tais uas kav lub nroog no, nws yog ib tug txiv huab tais uas zoo hlub niam txiv pej xeem. Tab sis ib yam uas ua rau txiv huab tais Koob Tsheej nyuaj siab ntxhov plawv tshaj plaws, yam ntawd nws yog txiv huab tais cov poj niam rau leej ntawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam yuav los npaj tuav txiv huab tais lub meej mom mus rau yav tom ntej kiag li. Txiv huab tais thiaj li nyuaj siab heev li, vim txiv huab tais lub hnub nyoog tsuas suav hnub suav hmo laus zuj zus lawm xwb. Txiv huab tais Koob Tsheej ntshai tsam muaj ib hnub txiv huab tais nws tau tag sim neej mus lawm es txiv huab tais tsis muaj ib tug me nyuam yuav los tuav yuav los ntse txiv huab tais lub meej mom mus txuas ntxiv. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li tau mus hu Yaj Saub tuaj saib txiv huab tais txoj moo seb nws ho zoo li cas, thiab tuaj saib seb txiv huab tais rau tus poj niam ho puas muaj me nyuam. Yog li Yaj Saub nws thiaj tau tuaj saib rau txiv huab tais. Thaum Yaj Saub nws tau saib tas, Yaj Saub nws thiaj tau hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, raws li nyuam yaus tau saib no mas koj yog ib tug txiv huab tais uas yuav tau txoj moo zoo, yuav muaj txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhis, thiab ib yam uas zoo tshaj plaws ntawd koj rau tus poj niam yuav muaj me nyuam los rau koj sai sai no. Thaum Yaj Saub nws tau hais li no mus rau txiv huab tais, kuj ua rau txiv huab tais nws zoo siab tshaj plaws li. Txiv huab tais Koob Tsheej nws thiaj li tos ntsoov saib seb nws rau tus poj niam ho puas muaj me nyuam. Raws li Yaj Saub tau hais tseg cia, sij hawm kuj dhau los li ib lub hlis tom qab xwb, txiv huab tais rau tus poj niam txawm xeeb ib leeg plab me nyuam lawm tiag. Kuj ua rau txiv huab tais zoo siab tshaj plaws li hais tias txhua yam uas Yaj Saub tau hais tseg cia yeej muaj tseeb tiag tiag li. Thaum no txiv huab tais kuj xav paub hais tias rau plab me nyuam no ho yog me nyuam tub los yog me nyuam ntxhais, thiab plab me nyuam twg thiaj li muaj peev xwm yuav los tuav tau txiv huab tais lub meej mom mus rau yav tom ntej tau. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li tau mus hu Yaj Saub tuaj saib ib zaug ntxiv. Yog li lub sij hawm no Yaj Saub nws thiaj tau tuaj saib txog ntawm rau plab me nyuam ntawm no. Yaj Saub nws saib tag, Yaj Saub nws thiaj tau hais rau txiv huab tais Koob Tsheej hais tias, Txiv huab tais, raws li nyuam yaus tau saib no mas rau plab me nyuam no yog me nyuam tub tag nrho nawb mog txiv huab tais. Tab sis tsuas muaj ib plab me nyuam xwb thiaj li yuav muaj peev xwm yuav los tuav tau koj lub meej mom txiv huab tais mus rau yav tom ntej tau. Thaum no txiv huab tais nws thiaj tau hais rau Yaj Saub hais tias, Yaj Saub, es yog plab me nyuam twg thiaj li yog plab me nyuam uas yuav los tuav tau kuv lub meej mom txiv huab tais mus rau yav tom ntej tau? Thaum no Yaj Saub nws thiaj tau hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, raws li kuv tau saib no mas plab me nyuam uas yuav los tuav tau koj lub meej mom huab tais mus rau yav tom ntej, nws yog niam huab tais hlob plab me nyuam nawb mog txiv huab tais. Thaum uas Yaj Saub nws tau hais li no rau txiv huab tais, ua rau txiv huab tais mas zoo siab tshaj plaws li, uas tseem yog nws tus niam loj uas nws hlub tshaj plaws plab me nyuam uas yuav muaj lub peev xwm los tuav tau nws tus huab tais mus rau yav tom ntej thiab. Yaj Saub kuj tau hais ntxiv rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, raws li nyuam yaus tau saib no mas koj tus tub huab tais thiab koj neb yuav tau sib ncaim li ib ntus mam li rov qab los sib ntsib dua. Thaum no ua rau txiv huab tais kuj xav tsis tag rau yam uas Yaj Saub tau hais ntawd, tab sis Yaj Saub kuj tau hais rau txiv huab tais hais tias tej zaum nws kuj tsis muaj tseeb thiab, ho ho yog muaj tseeb no los tej zaum tub huab tais ncaim mus kawm txuj kawm ci xwb. Thaum no kuj ua rau txiv huab tais mam li rov qab kaj siab thiab tso siab tuaj hais tias tej zaum nws yog li ntawd xwb. Thaum uas Yaj Saub nws tau tuaj saib tag rau txiv huab tais lawm, ces ua rau txiv huab tais nws paub txhua yam txhua tsav, ces txiv huab tais nws haj yam hlub niam huab tais hlob tuaj lawm. Thaum no ua rau tsib tus niam huab tais yau mas khib niam huab tais hlob tshaj plaws li. Qhov uas txiv huab tais nws hlub niam huab tais hlob ntau tshaj lawm, lawv twb muaj ib leeg plab me nyuam, twb muaj tub thiab, es ua cas txiv huab tais tsis xav hlub lawv li. Thaum no mas ua rau lawv tsib tus niam huab tais yau no mas chim tshaj plaws li. Sij hawm dhau los txim cuaj lub hlis tom qab, tsib tus niam huab tais yau lawv kuj yug tau lawv cov me nyuam los, kuj yog tsib tug tub, tab sis niam huab tais hlob twb txwm cuaj lub hlis lawm los tseem tsis tau yug plab me nyuam kiag li. Sij hawm kuj dhau los peb lub hlis tom qab ntxiv uas yog txwm 12 lub hlis, niam huab tais hlob nws mam li yug nws plab me nyuam tawm los, kuj yog ib tug me nyuam tub uas ntxim hlub tshaj plaws li. Tab sis yam uas txawv ntawm tus me nyuam no, nyuam qhuav yug los xwb txawm sim muaj 15 tug kaus hniav lawm. Yam no ua rau lawv txhua leej txhua tus ceeb thiab xav tsis tag rau tus me nyuam no li, hais tias nyuam qhuav yug los xwb txawm sim muaj 15 tug kaus hniav lawm. Thaum no ua rau txiv huab tais kuj tsis nkag siab thiab kuj xav tsis tag rau tus me nyuam no. Txiv huab tais nws thiaj tau mus hu Yaj Saub tuaj saib ib zaug ntxiv. Tab sis ua ntej no, tsib tug niam huab tais yau lawv twb paub lawm, lawv thiaj li koom tes khwv tswv yim phem, nqa ib cov nyiaj mus ntiav tus Yaj Saub no, kuam tus Yaj Saub no tuaj saib rau txiv huab tais es dag hais tias tus me nyuam no yog me nyuam dab yuav los tsim teeb meem rau lawv lub teb lub chaw, kuam txiv huab tais muab tua pov tseg los yog muab xa tawm hauv lawv lub nroog no mus. Thaum no tus Yaj Saub no kuj tau ua raws li tsib tug niam huab tais yau tau hais, vim tsib tug niam huab tais no nqa nyiaj nqa kub tuaj ntiav tus Yaj Saub no ntau heev li. Yaj Saub nws kuj ntshaw nyiaj thiab nws thiaj tau ua li tsib tug niam huab tais yau no tau hais. Thaum Yaj Saub nws tuaj txog ntawm txiv huab tais, txiv huab tais thiaj li kuam Yaj Saub sim saib nws tus me nyuam seb ua cas txawv ua luaj li. Thaum no Yaj Saub nws thiaj li saib tag, Yaj Saub nws thiaj tau hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, raws li nyuam yaus tau saib no mas koj tus tub ntawm no, koj tus tub ntawm no nws tsis yog me nyuam tib neeg, nws yog me nyuam dab xwb. Nws yuav coj vij sub vij sw, yuav los tsim teeb meem rau lub teb lub chaw. Yog li ntawd koj ua txiv huab tais yuav tsum tau muab nws tshem tawm hauv koj lub nroog no mus. Thaum no txiv huab tais kuj tsis nkag siab kiag li. Txiv huab tais nws thiaj tau hais rau Yaj Saub hais tias, Yaj Saub, es thaum thawj koj twb hais tias kuv tus tub no thiaj li muaj lub peev xwm los tuav tau kuv lub meej mom huab tais mus rau yav tom ntej xwb no ne, ua cas koj thiaj hais li ko lawm thiab? Yaj Saub kuj tau hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, thaum thawj nyuam yaus saib nws yuam kev lawm xwb. Qhov tseeb tiag tam sim no nyuam yaus saib nws thiaj li yog qhov tseeb hais tias tus me nyuam no nws yog me nyuam dab yuav coj vij sub vij sw los rau lub teb lub chaw xwb. Es koj ua txiv huab tais muab nws tshem tawm zoo dua nawb mog txiv huab tais. Thaum no txiv huab tais kuj tau ntseeg li Yaj Saub tau hais. Thaum txiv huab tais nws tau paub hais tias nws tus me nyuam no nws yog me nyuam dab xwb, ces txiv huab tais cia li tsis xav hlub niam huab tais hlob li lawm. Txiv huab tais thiaj li xav hais tias yuav tsum yog niam huab tais mus deev dab es thiaj muaj tus me nyuam dab no. Ces txiv huab tais nws thiaj tau txhij nws cov tub rog muab niam huab tais thiab tub huab tais nkawd xa tawm hauv vaj loog huab tais mus. Thaum no niam huab tais mas quaj thov txiv huab tais tshaj plaws li kuas txhob xa nkawd tawm hauv vaj loog huab tais mus, tab sis txiv huab tais yeej tsis quav ntsej li, nws thiaj tau txhij nws cov tub rog muab niam huab tais thiab tub huab tais nkawd diab tawm hauv vaj loog huab tais mus lawm. Thaum no mas ua rau tsib tus niam huab tais yau mas zoo siab tshaj plaws li, lawv kuj tsis tau tso tseg li no. Tsib tus niam huab tais yau kuj tau txhib lawv cov tub rog caum qab mus muab niam huab tais hlob thiab tub huab tais nkawd tua pov tseg. Yog li tsib tus niam huab tais yau no cov tub rog thiaj li tau caij nees caum qab niam huab tais hlob thiab tub huab tais nkawd mus lawm. Thaum niam huab tais thiab tub huab tais nkawd los txog rau ntawm ib txoj kev, ua cas nkawd txawm hnov ib cov xub nees quaj heev lawm caum nkawd qab tuaj. Niam huab tais thiaj li tau khiav nkaus saib seb cov tib neeg uas caij nees no tuaj txog seb yog leej twg. Lub sij hawm no niam huab tais thiaj li ntsia ntsoov mus rau tom txoj kev, ua cas txawm muaj tsib leej txiv neej yawg cev li ib tug txiv nees nqa li tsa ntaj. Niam huab tais ntsia mus ua cas ho yog cov tub rog tom vaj loog huab tais. Thaum lawv caij nees tuaj txog ncua rau ntawm txoj kev uas niam huab tais nkawd khiav nkaus, lawv kuj sib tham hais tias ua cas niam huab tais thiab tub huab tais nkawd yuav ceev ua luaj li, txawm sim tsis pom lawm, yog nrhiav tau mas tua pov tseg kiag xwb tsis txhob tseg li na. Thaum lawv sib tham li no ua rau niam huab tais hnov hais tias cov tub rog no yog caum qab tuaj muab niam huab tais thiab tub huab tais nkawd tua pov tseg, mas ua rau niam huab tais ntshai tshaj plaws li. Lub sij hawm no cov tub rog tab tom caij nees mus li tsib tsuas tom ntej, ua cas tub huab tais txawm quaj ib suab ua rau cov tub rog no pom niam huab tais nkawd, lawv thiaj tig xam ua cas pom niam huab tais nkawd tab tom khiav mus rau nram ib txoj kev. Lawv thiaj caij nees caum qab, niam huab tais thiab tub huab tais nkawd kuj tau khiav los txog rau ntawm ib tus dej tsawg tsawg uas siab heev li. Thaum no nkawd kuj twg kev tsis pom qab yuav khiav qhov twg li lawm. Yog li lub sij hawm no cov tub rog kuj khiav los txog ntawd, lawv kuj tau hais tias neb tsis tas khiav lawm, neb yeej tsis muaj hauv kev khiav li lawm, neb ces kawg tuag lawm xwb. Thaum no ces niam huab tais yeej tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Niam huab tais thiaj tau xav hais tias kawg dhia rau hauv tus dej lawm xwb, yog tsis dhia los yeej kawg tuag ib yam nkaus. Xub dhia mus rau hauv es ho tuag lawm los zoo tshaj uas yuav tuag rau cov tub rog no tua. Niam huab tais thiaj tau puag tub huab tais nkawd plhaw mus rau hauv tus dej lawm. Thaum no cov tub rog kuj tsis pom qab ua li cas, lawv los xauj tus dej no ua cas yuav tob thiab txaus ntshai luaj li. Lawv thiaj xav hais tias niam huab tais nkawd kawg tuag lawm xwb, tus dej no tob heev li. Yog li cov tub rog no kuj caij nees los mus tsev lawm. Thaum no tsib tus tub rog no kuj tau los hais rau tsib tus niam huab tais yau hais tias lawv twb tua tau tub huab tais thiab niam huab tais nkawd tuag lawm. Tsib tus tub rog no kuj tau tua ib cov tsiaj nqa ob lub plawv los dag rau tsib tug niam huab tais yau no. Yog tsis dag hab tsis nqa ob lub plawv no los qhia rau lawv ces tsam cov niam huab tais yau no tsis ntseeg. Yog li cov niam huab tais yau no kuj tau ntseeg li uas tsib tug tub rog no tau hais, hais tias niam huab tais hlob thiab tub huab tais nkawd tau tuag lawm tiag. Npaj siab saib EP 2 toj mus. Yog koj tab tom los ntsib tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug, los mloog ntawm no yuav pab tau rau koj. Yog hnub no koj tab tom los ntsib tus kab mob sib kis uas yog hnov tau hais tias tso zis kub ntsim ntxais tawm kua paug muaj koj daj koj xiav tawm los, hnov tau hais tias txob khaus chaw mos yuav xoo pob liab pes vog thiab yuav xoo cov pob zoo li lub ib qaib los yog huas nkaij tawm tuaj, thiab yuav xoo cov pob zoo li lub hluv dej nws tawg txog qhov twg nws yuav xoo txog qhov ntawd, thiab yog hnov tau hais tias kuj qab xib tes qab xib taw, hnov tau hais tias nqaij lais, hnov tau chua leeg, hnov tau kab nkag ib ce, yog hais tias koj los ntsib tus kab mob sib kis li no lawm kav tsij muab siab kho, vim nws yog ib tug kab mob uas txaj muag, yog tsis kho nws muaj peev xwm txo tau koj txoj sia tu. Xav tau tshuaj kho zoo kab mob sib kis hu tau rau kuv tshav ntuj tus xov tooj nyob rau ntawm daim nab cov no, kuv muaj phoom xoob rau nej.